le pu chun le jo sing sung ngai cheng tol kon na. Lemsa ngai lai cheng in jin bang adot jing u. Molphei vangkho kum 50 lhinna Golden Jubilee ta aging ta. Ahung thong lhung tai Jubilee ni loupi. Athom gin ngei je lhangjol a, lhanggam a oi ding denge, ging ding denge Jubilee da. Che masapi le pu chin ngai cheng khankho geldoh in, jailan oi utin, nit nom tang kho lang taute. Agam leiga sohthing tin pah namkim pahna mun. Apeng doh e japi, kinepna thei toi cheng, phung bang a vu e Molphei vangkho Jubilee mun thong chan ahung lhung ta. Ahung thong lhung tai Jubilee ni loupi. Athom gin ngei je lhangjol a, lhanggam a oi ding denge, ging ding denge Jubilee da. Che masapi le pu chin ngai cheng khankho geldoh in, jailan oi utin, nit nom tang kho lang taute. Agam leitol kon cheng in ka belui ka pa thei. Khoi bang ka kaikhom nau, houbung a phung hu e. Kum 50 luipi bang in ka galkai tauve, Hallelujah, Amen. Ahung thong lhung tai Jubilee ni loupi. Athom gin ngei je lhangjol a, lhanggam a oi ding denge, ging ding denge Jubilee da. Che masapi le pu chin ngai cheng khankho geldoh in, jailan oi utin, nit nom tang kho lang taute. Jailan oi utin, nit nom tang kho lang taute. Pi le pu chun le jo sing sung ngai cheng tol kon na. Lemsa ngai lai cheng in jin bang adot jing u. Muolphei vangkho kum 50 lhinna Golden Jubilee da aging ta. Ahung thong lhung tai, Jubilee ni loupi. Athom gin ngei je lhangjol a, lhanggam a oi ding denge, ging ding denge Jubilee da. Che masa pi le pu chin ngai cheng khankho geldoh in, jailan oi tin, nit nom tang kho lang taute. Agam leiga sohthing tin pah namkim pahna mun. Apengdoh e japi, kinepna thei toi cheng, phung bang avu e Muolphei, vangkho Jubilee mun thong chan ahung lhung ta. Ahung thong lhung tai, Jubilee ni loupi. Athom gin ngei je lhangjol a, lhanggam a oi ding denge, ging ding denge Jubilee da. Che masa pi le pu chin ngai cheng khankho geldoh in, jailan oi tin, nit nom tang kho lang taute. Agam leitol kon cheng in ka belui ka pa thei. Khoi bang ka kaikhom nau, houbung na phung hu e. Kum 50 luipi bangin ka galkai tauve, Hallelujah, Amen. Ahung thong lhung tai, Jubilee ni loupi. Athom gin ngei je lhangjol a, lhanggam a oi ding denge, ging ding denge Jubilee da. Che masa pi le pu chin ngai cheng khankho geldoh in, jailan oi tin, nit nom tang kho lang taute. Jailan oi tin, nit nom tang kho lang taute. Pi le pu chun le jo sing sung ngai cheng tol kon na. Limsa ngai lai cheng in jin bang adot jing u. Muolphei vangkho kum 50 lhinna Golden Jubilee da aging tai. Ahung thong lhung tai, Jubilee ni loupi. Athom gin ngei je, lhangjol a, lhanggam a oi ding denge, ding deng denge, Jubilee dan. Che masapi le pu chin ngai cheng khankho geldoh in, jailan oi utin, nit nom tang kho lang taute. Agam leiga sohthing tin pah namkim pahna mun. Apengdoh e japi, kinepna thei toi cheng, phung bang avu e Muolphei, vangkho Jubilee mun thong chan ahung lhung tai. Ahung thong lhung tai, Jubilee ni loupi. Athom gin ngei je, lhangjol a, lhanggam a oi ding denge, ding deng denge, Jubilee dan. Che masapi le pu chin ngai cheng khankho geldoh in, jailan oi utin, nit nom tang kho lang taute. Agam leitol kun cheng in ka belui ka pa thei. Khoi bang ka kaikhom nau, houbung a phung hu e, kum 50 luipi bangin ka galkai tauve, Hallelujah, Amen. Ahung thong lhung tai, Jubilee ni loupi. Athom gin ngei je, lhangjol a, lhanggam a oi ding denge, ding deng denge, Jubilee dan. Che masapi le pu chin ngai cheng khankho geldoh in, jailan oi utin, nit nom tang kho lang taute. Jailan oi utin, nit nom tang kho lang taute. Tuni seima bang uvin amasapen in la sa dingin nungah Lunngaining Touthang kahin kouvin kahi. Tuni nikho hi ama khel a chu keiman Pathen vahchoi la kahin sah ding hin tin. Amasapen a dingin tuchan Golden Jubilee chan eipui lhung uva Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Ama Pathen vahchoina dingin Pah Banga Pah ti la hi hin san. Lungthim kipah den ding. Jesu a lungthim kipah den ding. Lungkham dan a lunglen um lou ding, nunnom in lolhin hul tante. Thisan a eihung lhat pau tollenna a, bukgim tante nopsahna ho. Jesu mel mu ding o kagel ding le, summun lhun ding chu kangah lel. Chungvan mun nom a Jesu pah bang a pah, chu a lungthim kipah den ding. Lungkham dan a lunglen um lou ding, nunnom in lolhin hul tante. Chungvan mun nom a Jesu pah bang a pah, chu a lungthim kipah den ding. Lungkham dan a lunglen um lou ding, nunnom in lolhin hul tante. Pathen in phatthei boh hen. Kipatna tao ding Pu Thinkholal Haokip, Chairman KBC Gambih number 12, phat mang ding hetsah tauvin ahi. Kasap le hat lou pen, Tinglal pen hi jong le, tuni 50 lhinna Golden Jubilee program te ho dingin, Pathen koma panpi taona hin dei kati, Pathen in geldoh te. Kakipah uve Pakai, kachan diuva lom lou hijongle, chanpha neipeuvin. Tuni vannoi mi tamtah dingin, lungdon lungkhamna le insung mi kikhenna tamtah um jongle, atin keiho dingin nangin nikho pha neisohpeh uvin. Tuni hilai program kagon bang uvin, Molphei kho le houbung kum 50 lhinna Pakai nangman neipuina ho geldohna le melchihna nikhoa Janglum song te ho tun ding tia Jubilee Committee te hon program ana gon uva, nikho le phat ana tep te ho, nangin keiho dingin nikho phatah neisohpeh uvin, damsel chan program te ho kamang thei tauvin, kakipah uvin, Hallelujah tin namin sangtah in kahin thangvah nahi. Pakai, tuni ka program u hi nangman neilhah khompi uvin lang, keima ho mihem kiloupi sahna ding le keima ho lungdei bolna ding hilouvin, nangma min loupi kiphonna le nangma choiatna hina dingin nangma umpina kahin ngaicha uvin ahi. Tuni program a vaihom ding ahin, thusei ding, lasa ding, adeh in nalhachapu minister teni ahin, custom dola song hong ding pa hihen lang, namin jala thilsuna lhandohna hin nei ding nalhachapu hijongle, nangma Lhagao Theng in dinpi in lang, program muna navahchoi lasa ding, thusei ding, tilkhouna ding, phat mun chang ho jouse, adinmun cheh, kaphat mun cheh u kalo theina diuvin, Pakai nangin neilhah khompi uva, nangin neipuihoi diuvin nalungsetna kahin thumin ahi. Ka program u hi apat apat achaichan geiyin, nangin neilhah khompi uvin tin thangvah pumin, napanpi ngaiyin ka Pakai deitah Nazareth Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Kipatna taona lungmon umtah eimanpeh pau chunga kipa thu seiuvin, tuin seima bang uvin song hong doh ding Pu Seikhomang, Jondingphai pa hin, chule Pastor pa hin, Minister pa hin, houbung a hon ding hin, amasa hi Pu Seikhomang hi ding, lang muna hung hen la chun phante, chule nungah ho. Hichea mopohna nei ho jousen nabonchan. Microphone extra ma le langa hung pe leu chun kipa um inte. Sound master ho. Tuin song hong doh ding pa Pu Seikhomang phat ipe tauvin ahi. Hello. Tuni song hon dohna kin ibol masang in changkhat changni kasei nom e. Tuni program a song honna, hiche lekha program ichai uva, seilet kiti chu kei kaipoi. Pu Seilep Kotlim pa, Molphei a chengte ti da, haosate ti da, a upa panmun hi ding ahin, boina chom chom i toh lai u hin, ama hung jao thei tapon, ama khel a hi keima, Seikhomang Haokip, Jondingphai pa in kana nei tai. Khut ana beng soh kei u hite, song hondoh ahitai. Tuni Pathen in phat pha damna eipeh uva, Molphei vangkho le houbung kum 50 lhinna Pathen in eimusah nau, tuni khoa hiche song Pathen in kum 50 eimapui nau le Pathen thangvahna, chuteng le Pathen mi ngailutna hetjingna ding hiche song ihondohna diuva hin, keiman Pathen lekhabu theng simdohna hin nei inge. Joshua bung 4 chang 19 apat 22 chan. Mipi chu lha masa ni 10 lhin nin Jordan vadunga konin ahung kitolto uvin, Jericho nisolam Gilgal kiti laiya chun ngahmun akisem tauve. Chuin Jordan vadunga ahin pohdoh u songtum 12 chu Joshua'n Gilgal a aphut tai. Joshua'n Israel chate jah a aseiyin hitin ati, Khonung tengle natute nachateuvin apateu adoh uva, hiche song ho hi ipi tina ham atiuva ahile, nanghon natute nachateu chu phatecha nahil uva, hiche Jordan vadunga hi Israel te tolgo a ana palgalkai jou ahi, natipeh diu ahi. Ijeh inem itile Pakai na Pathen u chun Twipin Sanpi abolna bang banga hiche Jordan vadung twipi jong napalgalkai kahseuva, Pakai na Pathen uvin akansah sa ahi. Aman Twilen Sanpi jong chu agalkai masang seuva akansah ahinai. Hitia abol jeh a leiset a mitin vaipi hin Pakai ban thahat ji ahetna, nanghon jong Pakai na Pathen u tonsot geiya nagin jing jeng theina diu ahije, atin ahi. Pathen henga taona nanei u hite. Pakai Pathen, phattheina le damna, bitna, nitin le phat tina eiumpi uva, Emmanuel Pathen, tuni nikho kiti, nikho loupi tah nangman neimusah uva, nangman natundohsa Molphei vangkho le houbung, Pakai, pi le pute ho nangman nana manchah a, kho le veng ana tundoh te ho, chuteng le nangma houkhomna dinga houbung ana tundoh te ho, Pakai, kum 1976 a kona, Pakai tuni, Pakai kum 2026, kum 50 lhinna chan, Pakai, kho le veng na in mapuina, nangma mi ngailutna, akhang khanga, kho le veng a dinga, houbung a dinga, nei panpi nau, nei kithopina, thilpha bolna ho phondohna ding le hetjingna dinga, hiche song jong nangma min loupina dinga kaphudoh uva, tunia jong Hiche song jong hi nangma mintheng pana hongdoh le Pakai, namin pana thenso theina phat pha kamu tah jeh uvin, kakipah uvin, thangvahna nangma kahin peuvin ahi. Pakai Pathen, hiche song katun u hi, nangma min loupi kadopsang nau hi jing hen lang, khang masa a mite ho phattheina boh banga, khang kit na jong, tubana jong, hiche song kamu chan uva, kadih uva naphatna kageldoh uva, mitin in Pakai Pathen, nangma loupi kiphondohna, amudohna ahi jing theina dingin, hiche janglum song hi nalhachat nakhut thenga kahin lhangdoh ahi. Pakai Pathen, kho le veng jong nangma phattheibohna achan jing uva, hiche nangman pi le pute ho phattheina nabohna ageldoh jing uva, atuteu, achateu, akhang khanga nangma mi lungsetna le nangma mi umpina, nangma phattheibohna achan jing theina diuvin, phattheina tinchang hin boh tan tia, hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Sopite ho, song kiti hi Israel te chuteng le leiset a mihem jousen thil lhu pen dingin ana gel un, thil melchihna dingin ana phut jiuvin ahi. Kuki chaten jong sa-ai chang-ai teng le thil melchihnan song ina phut jiuvin ahi. Jacob in jong Bethel muna song ana phun in ahi. Kitepna thah jong michingte Greek ten jong chun Areopagus muna chun song tamtah ana phun uvin, maicham jong ana sem uvin ahi. Eihon vang song hi ihou diu ahipon, Pathen natoh, chule thil kidang abol ho hetjingna dinga iphu u ahi. Khonunga khangthah ten Pathen natoh kidang, chule khanglui miten Pathen angailut nau, chule anatoh u hetdohna dinga iphu u ahi. Tonsot songpi chule bulphu dihtah chu Jesu Christa ama bou ahi. Hiti ahijeh chun, Pakai a sopi deitah te ho, hiche songphu Molphei houbung kum 50 lhinna geldoh jingna ding, chule Pathen natoh kidang ho ami lungsetna hetjingna dingin, hiche houbung Golden Jubilee song hi keima Pakai lhacha Pastor Letminlal Khongsai, Pastor KBC Gambih 12 in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina kahondoh ahitai. Amen. Tuhin song chunga kisun hoi keiman simdohna kanei ding ahi. Molphei Village, Chappikarong Subdivision, Chandel District. Molphei Village, Chandel District, Golden Jubilee, 1976 to 2026. Golden Jubilee, 21/1976 to 21/2026. Kachung uva ka Pathen u lunglhai hen, kakhutsuh u jong kachung uva neitundoh peh uvin. Psalm number 90 chang 17. Phunggol, houtom kitona, suhmol, janglum song, kaphu tonsot in mang o. Anvil vai, Pu Seilet Haokip, Konlenpa, ama hi Pu Seimang, Jondingphai pan ana khel ahin, tunia Pathen mina lhandohna nei keima Pastor Letminlal Khongsai, Pastor KBC Gambih 12, date 20 January 2026. Hiche langa, aning langa isimdohna nei ute. Molphei Baptist Church, KBC number 12, Golden Jubilee, 1976 to 2026. Houbung ana thensu, Pastor Tongkhojam Baite, Pastor KBC, oblique Lakba. 2025-2026 Houbung Head Deacon, Pu Seisun Haokip. Church Secretary, Pu Paokholal Haokip. Alangkhat na, ana simdoh kit u hite. Molphei kho hin tungdoh ho, founded by P. Kamnem, wife of late Pu Dojane. Anina hin late Pu Ngamjapao and Pi Ngamlam. Athumna hin Pu Songkhulet and Pi Veikhoning. Sahsat, Sanasing, Khotlen, Molpheite, genealogy. Pu Thaljasong, number 1 a hin Pu Late Sunkhoutong, father of Pu Seilet, Khotlenpa, mi upa, Kangpokpi. Anina hin Pu Songkhojam, father of Pu Henthang and Molhoi, Churachandpur. Pu Late Songlam, Tuila Gangpijang te, Pi Gangpijang. Alina hin Pu Late Songsong, father of Pu Ngulkhosei, Khotlen haosate, haosalui te. Angana hin Pu Late Songne, father of Late Paokhongam, Molphei te. Agupna hin Pu Songkhulet, Molphei. Pu Songne, father of Late Pu Paokhongam. Abana hin Pu Mangjasun. Anina Pu Dojane, father of Late Pu Ngamjapao and Pu Songkhulet. Athumna hin Pu Mangjahal, father of Pu Late Ngamkhosei, son of Pu Nguljalet. Alina hin Pu Thangkhopao, father of M. Chinkhovei and M. Lamkhonem. Hetthei dia khang sagi, akhatna chu Pu Songne, anina Pu Paokhongam, thumna Pu Dojane, alina Pu Ngamjapao, agupna Pu Nehkhothang, agupna Pu Paokhogen, asagina Thangsanglen. Jubilee host by Pu Paokhogen. Ibonchauva tou tau hite mipi ho. Tuhin conductor pun Jubilee dah chom ding ho chu amin simphongna nei intin, amaho sese chu line a hung kigol ding, hiche min langa hi hung kigol uva dah chu ichup chai teng uva le, hiche song hondohna, hiche muna hi phat chaina hung hi ding ahitai. Pu Seikhomang Haokip, Jondingphai pa masapen a hung kigol intin, kahin minphah jouse, ute, pate, pute, nabonchauvin, hung jaljal leu chun kipa um inte. Anina, Gambih Pastor pa, athumna Pu Khaipao, alina Pu Paokhogen, angana Pu Sonkhojang, six Pu Nehlet, Pu Seichon, Pu Paolal, Gambih Chairman Pu Thinkholal, Pu Paokholun Longjapa, KIC President, KCA Chandel President, KCA Chakpikarong President, Pu Sonmang K Bethel, Pu Semkholun, Upa Mangneo K Salbung, Pu Paojalal, Pu Tonglun, Pu Jack Khaingam, Pu Thangboi Punjab Bank, Pu Ngamlenmang S Haijang, Pu Seikhogin Sita. Hicheng ho chu lungset tah in aban ban hung kigol leu chun kipa um inte. An chup le atouna atou chatchat ding ahitai. Masapen in Pu Seimang Veinga an chup ding ahi ama hin. Original khut a ichup diu ahi. Abanin Gambih Pastor pa vei thum an chup ding ahi. Abanin Pu Khaipao, tunia kin neipa ipanpiu, Pu Khaipao vei thum an chup ding ahi. Abanin Pu Paokhogin vei thum. Abanin Pu Sonkhojang vei ni. Abanin Pu Nehlet um am, Pu Nehlet vei ni. Abanin Pu Seichon vei ni. Pu Seichon vei ni. Abanin Pu Paolal Houbung Secretary. Abana ding Gampi Chairman Pu Thinkholal. Pu Paolal vei ni. Abanin Pu Thinkholal vei ni. Abanin Pu Paokholun Lungjapa vei ni, ma hi ding ahi. Pu Paolun vei ni. Chujou teng KIC President, Kuki Inpi Chandel President um am, abana ding KCA Chandel, KCA Chandel President um am, abana KCA Chakpikarong, abanin Pu Sokhomang K Bethel, Pu Sokhomang K Bethel, Pu Sokhomang jou phat le Pu Semkholun vei ni, Pu Sokhomang vei ni, Pu Semkholun vei ni, Pu Semkholun jou teng le Upa Mangneo K Salbung vei ni. Pu Mangneo jou phat le Pu Paojalal vei ni ma. Pu Paojalal, next Pu Tonglun vei ni ngen hi deitei. Pu Paojalal, next Pu Tonglun, Pu Jack Khaingam next. KCA Chakpikarong, Pu President KCA Chakpikarong. Pu Jack Khaingam, next Pu Thangboi Punjab Bank, next Pu Thangboi PNB, next Pu Ngamlenmang two times. Ajona pen Pu Seikhogin um em? Pu Sonkholun two times. Pu Sonkholun. Pu Sonkholun DC. Ama hi akhum khan a isun sau hi. Kipa ume, song hondohna le Jubilee gong dahchupna hichan chu hitan tin. Ahung pang jouse le ahung chum jouse chunga avelin Pakai min kipa thu iseiuvin, tuin i program a abanin invited artist Pu Boijang lasa ding kou tauvin ahi. Nabonchauvin Jubilee le kumthah chibai kahin peuve. Pathen vahchoina dingin, O Pakai, na malsomna lou tin sange. atonsot in asave, atonsot in. O Pakai, thil jouse sema nangma khut soh jouse hi. Lungjin gentheina eichingpa, kavachoi ching thei pouve. Nei sumil dan, nei sumil dan, na hatna hung kilang ding. Na hatna hung kilang ding. Phat le nikho akim jing e, leipa hoi jouse molin. Pakai kasetnau jouse jong na hatna in asil thei. Mu kanom e, mu kanom e, na hatna hung kilang ding. Na hatna hung kilang ding. Loupina Pathen chang tang kipah e. Kum 50 lhinna Golden Jubilee mang thei a i um jeh uvin, amasan Pathen thangvah masa uvin ahi. Aban le tuni nikho program success na dinga ahung kal jong, ahung kalsong jouse, akhatna a, song hongdoh a pang Jondingphai pa Pu Seikhomang ahin, aban le Pastor KBC Gambih number 12, Pastor Late Miller Khongsai ahin, aban le Pu Khaipau, ex-chairman, ADC Churachandpur, chule souvenir release eibolpi ding pau ahin. Aban le Gambih number 12 GEC ho jouse nahiuvin, aban le Churachandpur a kona hung kalson sopi u le nao jouse ho nahiuvin, aban le KIC Del langa kon ahin tin, aban le KCA Chandel langa kon hihen lang, KCA Chapekar langa kon hihen lang, KKL hihen lang, KSO hihen lang, UZO langa hihen lang, ZSP langa hihen lang, sah le lhanga houbung mipite ho jouse, kho mipite ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Nabon uva, nahung lhah uva, hiche kin loupi nikho hi neihung lhatpeh jeh uvin, avel avel in kipa thu kahin sei e, kakipah e. Houbung ho Jubilee lampi sa dingin phat ipe tauvin ahi. Pu Khaipao, ex-chairman ADC Churachandpur, ama phat ipeuvin, an kithopi dingin, Mistress Chongneo S Haijang, Mistress Chichin Vajing langa hin hung an le chun kipa um inte. Muolphei vangkho, houbung le kho Golden Jubilee hung jouse, nabonun Golden Jubilee chibai. Ikimuto soh pouvin ta chu, Khaipao toh kha kichibai soh tai tia nan lah diu ahi. Loupi kasan, tuni khoa dinga Pathen in phat pha eipeuva, gal le tol um henlang, lungdon hahsatna jat um jongle, ilampi lui a kiche thei hijongle, kikom thei a ikoi pau Pathen thangvah um hen. Ajo tengle houlimna kanei ding ahin, hiche masang chun i souvenir hi hin hongdoh masang e. Pakai Pathen in kapute le kapate phattheiboh a, nidang laiyin mi chenkhah louna hijongle, adin kapa Nethang, chule anaote, kapi le kapu, anaote, kho le veng sem dinga Pathen thu peh a, mun tamtah um jongle hilai Muolphei, Muolphei tinau hilai hi ahin. Hilai hi mol aphei jeh a Muolphei kiti ahin. Hilai mun tah a khosatna dinga Pathen in thu apeh a, kapi le kapu le naote hon um ta hijongle, pate le kachate ho, naote ho damna peh a, u le nao in nei bel uva, kho le venga nei sotah jeh uvin, chenkhompi khosa ho jouse chunga kipa thu kasei kit e. Nangho umlou leu chun Jubilee jong kimang lou ding gam a kanei tho diu ahin. Hijeh chun chung Pathen vaihom themna in miho in a in alo dalhah a, mi khoa be laiya, eijouvin Golden Jubilee iman tah jeh uvin, ivangphatnau chungchon a ahung jouse le ahung phalou hon jong ithusim u, ilasim u hettheina dinga naote in souvenir abon hi damlai songdoh ahitan, hiva song hi chelou sen mulou ding ahin, Mualphei phalou jousen jong naumna mun cheh uva nana vet thei diuvin, Pa Pathen in ikho ham le vang pehna nei hen lang, i souvenir u hi khantou mano le ithusim u vannoi in hettheina dingin keima Khaipao Haokip in tuni hin kahong tan ahi. Na. Chi hi. Hello. Molphei Village and Baptist Church, Chakpikarong Subdivision, 50 years Golden Jubilee, 21/1976, 21/2026, souvenir, releasing of souvenir, Pu Khaipao Haokip, ex-chairman ADCC. Hiche chu phat hin tin, tuin, Chongneo le Chichin in, mila hi abona a in an jo han ding, dangka 200 an jo han ding. Pu Khaipao in a speech an continue ding ahitai. Hiche souvenir hi Pu Khaipao din jing lai in 1 minute. Souvenir hi Genesis Printer Guwahati a VIP Road a copy 500 aki order in, abon in ahung soh kei in Kangpokpi a kon tah a hung lhung dia kibol hin, boina jeh in Kangpokpi a stuck phat in, emergency in soft copy chu Churachandpur a offset khat a 100 bouseh a kiloi doh na ahile chun limited ahi jeh in, adei tin tin hon lah ding in amasapen in 200 in jo hitin, aval sese chu ikihop kit diu ahi, ti chu kan sei hin ti Pu Khaipao phat. Kapa Nethang hi tuni in adei bang thu sei thei hih jongle, Pathen in chihna apen, boltheina apen, akhosemsa, kum 50 lhing tah dam hi, vana pat na vang achan khat ahi ti kasei doh nom ahi. Khosem hon kum 50 a tamtah ajao lou tamtah ahi. Tunin ama ilah uva tou thei in, adei bangin thu sei thei hijongle amin a mu hi loupi kasai. Anina a, Jubilee song kiphuna jong hi kangaito le, Paogin le Paolalcha khat agol kiphah hih uleh kido deh lou ding ahi. Kei jong hin, Tiboljang hi kapu jong um talou, kapa um talou. Kho level a bol ding kati le, ahah neo neovin houbung level in Golden Jubilee kana bol uvin. Kakipset leu uvin. Ahinla, khomin vang kajaosah tapouvin, houbung min in kabol uvin. Tunia naote nin, chule a team hon, kapate chate sese, Boipu hin, apanglou khat le ni um jongle, tunin alen pen cha le, anoi langa ho chate hon namai u kamu soh jin, houbung hile local committee bou len ji ahi jeh chun, tunin kho toh ana kigom in ahile, kanaote ho mai kamu seu seu in ahile, Pathen vangbohna ichan nauva kho chom chom a cheng jongleu hen, itolkotna mun uva, namel u kamu jeh in jong, na u jong nasan kakipah e ti kipa thu kasei hi hen lang. Eiho hi phung kisut te hiuvin. Iphung kisut u hin family tamtah adal mangin. Kei hi Hmar ho, Paite ho, Lusei ho, atam dom dom in sei inge katin. Chule Meitei ho, hiche toh kikop kahin. Phung kisut hi kadalhah ahi. Phungsut sese hi atim tamlou ahi ti tunin nalah uva kasei nom e. Inkote Meitei ho khu phung kisut u le, cheng cheng khom thei hi ve tau. Jangtol a khu nga nou puna pung ahiuvin. Ahivanga phung kisut lou chu. Eiho hi phung kisut te, gui kisut te, jeh uva hi. Ahivang jao lou chu, a family u hilou lele chu. Halcha khat, officer deu deu khun aphung min u ajih uva. Officer lou phot, leader lou phot, aphung min jong jih lou chu. Hiche khun Hmar society asuhdet ahi. Athumna a, Churachandpur a tuletua katam pen u ta radio station conduct eilahpeh teu, Paite ho khun phung asut lou chu. Hichun, tunin jong, eiho, ipao kibang se hin, phung kisut hi dalhau te ti kasei nom ahi. Nang u te tile, nang u te chu kipan lou le, hilang peh a kiding le chu na. Dia, hia chu phung kisut hi mun ni mun thum a mi anodoh ti kahe in. Naga te kiloikhomna thupi pen chu Naga Christian ahi, Naga lim. Hia chu kikaikhom a aham, kiheto lou, akihou jongle, Meitei ham a kihou u, Nagamese a kihou u, in kom thei nau khu, phung kisut lou jeh ahi. Tulai hin, ka insung uva, Jamkholal kiti khat aumin, phung asut in, abom, abom a jih khu, ni tapi u natin. Kei ngaidan le ama ngaidan kibang talou. Kitat ponte, tahi katin lai tahin. Lekha ahung lhung in, naote, Phungsong te, naote, Mangvung te, naote, Telsing te, hichangin Jamkholal phung thusut chu natahdoh uva le phalou ding ti lekha ahung lhung in. Tuchan a khu kisutsah lou ahi. Agam u sunsun khun nan support lele jiuvin. Ahinla HPC na kha ahi. Ijeh inem itile kikhentelna um ahi. Kei deh deh hin ka khosunga khu ama bom a nulam khop jong ka kha ahi chu. Nulam kisan jong chu akikhen a le. Khatte nulam a pan theilou phat le program a chu kikhen tau chu. Hia hi tunin kapa Nethang jong hi, hiche phung kisutna panlou jeh a hi, hilai a hausa jou ahi ti jong kaseidoh nom chu. Kei tui le lhanga kachen jouna jong khu, phung kisutna lou lah a kapan jeh a khu kachen jou ahi. Hihi tunin Jubilee nia ithupi u ding kadeiyin. Ken Golden Jubilee kamangin, EC a lenpenpa le kaloipa minister pa kahonsah le, kachunga kanoiya aphun mong mong umtalou. Tutia penbul hon di mong mong le Chahsat pa honsah diu. Chahsat pa noilou kijang lou ding kana tiuvin. Leiyangphai khu Pu Tongkhu in ahongin. Haokip chanu chapa phun mong mong umtalou ahi. Hiche hi tulai i family u letna ding le i kilungsetna diu le nang u te kei u te ti umlouna dinga. Chapang kaina laiyin Leiyangphai kahon lai uvin. Ka vision hi tunin i society uva kasei nom ahi. Meitei ho toh, leiset a Meitei tampen a bana keiho tite kahiuve ti Meitei ho toh kakihou uvin. Tua Meitei ho leader, top leader hi kan chang ahiuvin. Phai sunga. Vaijam ipi vel tam a tam nahiuvin. Na MLA kai dan u kavet le. Hiche bom a chu MLA thum kai jong na um pouvin. Atam pen thum nakai uvin. Keiho chu Haokip ho chu gup nga kakai uve kati chu. Chuti le Meitei sa tamjo kai lom kati le. Kasei a chu nuisat kei u MLA kei a kan sei phat na chu. Chumene, oya khai pau, chumene, an tiu chu. Hia chu tunia hi, i policy u, i kho u, i lhang u hi. I galdou lai uva i pengthah nau thupi pen chu ipi ham tile tila Kuki, Kuki natiu chu. Gal lai tai Kuki Zo in ti lo nau chu. Themcha khat kisei khom sang tampi kisei phai ti jeh a i pat u chu na. Hia chu i chen chen nauva. Jan hin Khuplam chapa Moudong in Momanpen kachen. Ahile Paite ho chu, Khuptong ho. Kei kilhonpi kan kote sese chun, amaho ham le kei kihou chu, akeh khat hen, akeh khat he talou chu. Ibola chu, Khuptong tena chu kache a, Manthu Molthu chu kisuhsel a kasem tale, Churachandpur la phung velouva, society la kalhat jeh a chu, Khuptong te ham chu kin, eiho ham banga kajah tah jeh a chu among. Kaham u nahet jeh in nei nu a kachanu hung lut ning, kakinem mong mong tauve ti thei u hi. Kichen le ikhat jeng a jong poimo pha ahin. Hitobang lah a chu tunai hi kapan gamlen tah ilhang uva nachohdoh a, tunia Golden Jubilee man u hi. Kapachat in Pathen umpin naoten jong gou le nei ana boldoh thei pa hi dammo veiset toh jongle nite se nahiuvin, chanute se nahiuvin, chapate se nahiuvin. Ipu chu Ngamjapao ahi na. Amel a chu amai natun u hin, gam kichoh hi keiho gollhang gam kahi tau chu. Ama gollhang keiho kigollhang. GM High School a keiho hi, pol 10 kana sim khom u ahitai. Kangaito le, chutia kho hung kisem ta, kum 50 lhin ta ahile. Akum tampi tai ti jong chun geldoh uvin lang. Hiche khotsoh chu tuna mihem ijat in kipapi u ahi jeh in, Pathen in phung le chang kisutna ding le kho le veng le unau sutoh thei a Pa Nehthang hi Pathen in nadop a, Golden Jubilee nia atahsa tah jao thei a um jeh in, kei le ka team ho, Khaingam le Hemilun, pon chun choi lhon hen lang. Tuni hi Thangsei jong, Mary jong pui ding katiu le, Dempao chapa, Khuplam chapa, ajouva kasei te chu tuna pui ding ahin. Pung khat a hi, pung li a hi mo pui ding. Pung khat a hi mo kipeh to ding katiu le, i nuvin. Kei jong kan sei tan, man kang khumpi tauvin. Mo pui vang chu kan lakpi ding nahiuvin. Sakong vang chu kan ngai he kin. Sakong ne nek suhto phan le. Paogin le team jong ka chu lunglhai katin. Khuplam te jong kan suh lunglhai de kan tia. Permit kan la ahi jeh a chu. Kana um sot louva, kana kithol mang jongle, aum sin, nom vang nasah lou diu. Ama hin, a insung u, suhdal, toudal athoi ti chu, nei nahet nau hi hen lang. Chubana, tunin, Joning pan song hong in, idam u ahitai, insunga. Pu Letkhone le Pu Damkho in, hitia abom a um ding hi, Pu Tongkho damlai in Pu Paokho tena, ahung sei lhon in Pu Tongkhon, akengto ta danna pana hi, Pu Letkhone le Pu Damkho chu Inpi pu a kichat lhon a, akhup boh a lum lhon a, ka nipi ka lhapi nei ngaidam in, nadeilou lang kasei khat in ngaidam ta ngaidam athum u ahi. Hiche ho ana mu pha kahi jeh a chu, ikitol dan u jong hi, olcha cha naote ho toh pangkhom a, tuna CIKK ti jong hi tila chu, HIIK Youth kiti hi. Hijong chu chahsat te kiti diu ahitai. Angul ja nomlou sesen jong, asei theina dinga chu Chassad insung kiloikhom, Chassad insung youth tia hung kipandoh tai ti chu tunia Haokip chanu chapa nom jongle inpite hin insung apoh dan u hi Chassad na potna potdoh ihi jeh uva chu Chassad te ihiuve ti jou theina dia jouva ka principle kasei lutna dia chu min kisan jong inko-a seihah lou dinga kisema tunia hi hiche Chassad insung youth chairman dinga chu Thangboi, mi jousen nahet diuvin bank a natongpa, bank manager la nomlou pa khatvei mi lah hin dinsah ta ding a la hin. Ahivang manager ho toh alo kibang ho. State danga che nomlou mana bol nalai chong chu. Hichu hihen lang, u le nao sah le lhanga haosa upa ho. Khoneocha jongle kin loupi a hung kalson a, hou lamkai ho, haosa ho, lhangpu ho, nu le pate ho, nabonchauvin, ka Pa Nethang nadei banga sei theilou jeh in, Pa Nethang min in chibai kahin bol kit uve. Tun Pa Nethang hin kaidoh uvin lang, Sanaching kiti chu aumlou hitam nati pau chu, haosa ding pa kahin puiyin. Ama hi tuhin Assam Regiment a apan laitah ahin, Khaingam toh ngan lang Pa Nethang mong mong isilpeh utin. Khatvei hung dingdoh tan na. Akha lou, mi tu ta ta. In lon la, Mipi in khon na behpeh utin. Anina, Paogin hi phai toh kho kop kit ahi. Phai le kho kop hi kho jouse kaven, anaote toh kina ji. Phai a cheng thei u nanei uva le, avangpha kahin, khodamna kabol ding ti tuna Jubilee order ahi ti hi. Kei jong, hepa toh, Salbung a lekha sima um pai kahi. Ahivang tuchan ikho ti bol jang, poi kha nai mong mong lou hi. Pathen in aum pon, boipi boite hung um in, khomoi sa, Bethel sa, inkote pai toh gam alin alin khat ahong tan. Hiva chun Pathen in gao eimusah a, hilai khu chang kahi. Ahinla, ipu ipa semsa jong, tuhin, gam jong kachoh be be nalai in. In 50 kalhing tauve. Hichun tunia hiva i Jubilee na kasei nom hi, Paogin hin anaote se. I un hiva aum louva, ahi jongle, i ucha uva ineh u chu ineh khom diu ahi. U le nao, kho le veng, sah le lang khochak a, ho hena, mi seiset hilou dingin, Jubilee minin, la sin, hitobang thu soh lou dingin, nangho sanga kei upa deu kahi jeh in, kakhah tai, kakipah e. Tuin abanin, special number, nungah Lunngaineng Touthang hi kou kit uvin ahi. Phat kibichil laitah a, phat mantam tah eipeu, Pu Conductor chunga kipa thu kahin phongin. Chule phat chomcha khat, kipa thilpeh neo khat kabol nom uvin, kipa thilpeh kahin bol masang uvin. Hiche kipa thilpeh kabolna thei diuva, mipi eihetpi diuva, hung kalsong ja dinga lom. Adia Pakaiya jachang, Pastor Letminlal, chule sung eihondohpeh pau ahin, chule souvenir eihondohpeh pau ahin, chule agamkaiya CSO lamkai, Kuki Inpi Chandel ahin, Kuki Chief Association Chandel ahin, chule khojet khovei a haosa upa, hiche program subulhing dinga hung kalsong jouse, Pakai minin kajanau le kakipanau kahin phongdoh in ahi. Thil tampi sei pouving ting, Churachandpur le Chandel kiti hi gamchom beh beh dan in ana kigel in, kei le ka team ho kiti le khatvei kahung nau ahi jeh chun itobang mun le mol bep ana hi dem tin kana gel uvin. Hiche gun kahin galkai u, lam kahin jot u hin agamkai hi kahin ve to peh uvin, chenna lou dingin pamai kahin sa to peh uvin. Ahithei ahile, hiche gamkai hi sempi lhing tei ding, gal le tol a jong kihuh jou kham, ahilou ahile neh le chah lampanga jong akipe to kham, chen teitei ding hi kadeisah nau, kahin seidoh peh u chu kahin phondoh hin tin, keiho kiti le kakichomsah nau thu ahipon. Adeh in, tuni nikho a souvenir eihonpi pau, Pu Khaipau, mipi het dingin Pu Khaipau tiu tin, kei a dinga ka u Khaipau ahin. Ama nunga dindoh a thu sei ding kiti hi, sagu akikheu jou nunga saphe hol dan a khu kium ji hin. Thil hahsa mama khat chu ahin, ahijongle thudang ladang hin sei ding hilou kahi jeh uvin kasei thei khamkham u chu kahin sei uva, peh thei khamkham chu kahin peh diu hi ahin. Hijeh chun ama hi insunga kakineppi pen u le, chule insunga society a hapan pen khat ahin, ama tah tuni nikho a souvenir lhinso a ahung pan a, agamkai a ding, khosunga ding, insunga dinga houlimna mandap tah ahung nei jeh in jong ama chunga kipa thu phongdoh lai jon, admin group minin kipa thu kahin phong uve. Keiho phongdoh lai jon group kiti, phongdoh lai jon WhatsApp group khat kanei uvin. Ahile hichea admin group ti khat achomin mi li mi nga tobang kakisem uvin. Hiche group chun tuni nikho a Mualphei ten kum 50 alhin nau Golden Jubilee aman u kipapina in, Jubilee Committee ho belkang khap 10 khat, khap 10. Numei manai jong dahpi khel a jah thei ding khop kati uvin. Khap 10 kahin po uvin. Chule hiche masang chun pon khat jong, apa um jongle, kin le dong ijakai jouse a, khopi lhinna ding le tuchung Jubilee lolhinna dinga nasatah a amopohna hin chepi a, hichan gei mipi hijat hin lhut Pu Paokhin jong hi pon khat kasilpeh nom uve. Hichun hoi chu tong le phat masa in, Phungdou Laijon admin group ma tohkhompi jouse, adeh in Pu Demthang ahin, Pu Tongkhulun ahin, nangho jong hung uvin lang, hichea hin hiche bel chu Jubilee Committee ho pedohna nei utin. Chule keiho hi khat toh in sei kit leng, Pu Khaipao nunga hung kikhai kahiuvin. Hia chu ama hi agu a kitholdoh le, keiho jong gu a kakitholdoh diu. Ama tou chan chan tou ding kahiuvin. Hia chu phat hi kahung kipeh son son diu hi. Hichun, tuni nikhoa Jubilee Committee lolhinna dinga hung kalsong ho koma ngaidam kahin thum masat hin tin. Chule Pu Tongkhulun ama jong hi, ama bol ding ahile, pu le tu kikah a hi khankho khat abol nom ahin. Ahijongle hiche chu, ama phat chu tu chunga, tu le tu a phat achan lou ahile, kadalhah kit diu khat na hi um kit ding ahi. Hijeh chun adeh in Pu Conductor in nei hetthempi uvin lang, hiche Phungdou Laijon group in kin kahin man chai chai u le, aman a program continue akibol theina dingin, lunggel lenpi tah kengpum in phat neipe uvin ti chu, phat avel a taona kahin nei hin tin, tun Jubilee Committee ho hung uvin tin. Haosapu le Pu Seichon, amani hung le kipa um inte. Kipa um inte. CIKK, Chassad Inpi, Khangthah Kiloikhom le Phungdou Laijon WhatsApp group admin ho ahiuvin, amaho hung kichai chai le Pu Tonglun, khosunga dinga tulai gil ahin, ama hi Tuisomjang haosate chapa lah neo pen, hiti aman phat ahin kilah ding. Ama jou jou le Pu D. Sonkhojang Haokip phat hi ding ahitai. Pathen loupina chang hen lang. Tuni nikho a ka pute, adehset a kei a dinga ka pendohna, hiche Molphei te Selpi sungkon kiti chu keiho hi kahung hi u ahitan, Tuisomjang te chu kahiu ahin. Tuni nikho hin ka u te ho hi khatcha ahung pon, Singheu a khun kei chunga anina pa um ahin, kahung lut pan chomcha khat, He pute, program a hi nahung lou dem tia hi kahin doh pa ahile, ana hepha pouvin, hijeh chun ken jong nahetphah lou ahile asute tai, akigon jeng tapoi tia chu kahin dalha jeng ahin. Hiche kal a kasei nom pen cha chu, ka pute ho phat masang jong themkhat chu kana sei ahin, ipi hijongle mi mol lheh u, nating sa mol lheh u jongle, natu lai gil kahi tah jeh chun, program ima um a, kin le dong um ahile, kei chu kei kahi tan, Tuisomjang te chu ka u Tongjapao chu ana sumil ji ahiuve ti hi kavailhah tah khat ana hi ahi. Nabol u chu kathei tapon, amaho ahet lou kahet tapon, keiho jong, kei Lamka a Tuibong a ka um ahile, kakijam thei mong mong tapon, phone lhung lou ahi jeh chun. Hiche chu hung hi bep ahitan, khoh kasa lheh jengin. Hijongle, kagel in, ka u te ho hi imacha khohe lou a um maithei ahi ti pa hi, kalunga hi kagel a, keima hung kigong kahi jeh chun, pute hon tuni nikho a, natupa uvin, ahile, na Selpi sungkon pa uvin kabol bol chu, accept neibol peh uvin lang, neilunglhai peh uvin ti pa chu kahin phondoh nom in tin, hichun hiche khosung, vengsung, achakeisa Pathen panna a, nani ngah uva, Golden Jubilee mu thei a nam jal in, nachung uva kipa vetsahna in, kamchanga sei chu hah ding ahi jeh chun, amang thei lou dingin, hiche Belgang hi kahin kigon ahi, hichu neisanpi diuvin kahung taona hin tin, Tuisomjang le Molphei kiti hi kikhen thei lou ding ahi ti chu keima lunggel tah a kakoi jing chu ahin, Tuisomjang hi 1973 kum a hi kisat pan ahin, ahinla, khochen vengchen kitup ding ti ding ham ahilou le, vaihom ji kathep lou jeh ham khat chun Golden Jubilee kaman ding dol kamang thei tapouvin. Tuni chan gei hin ti hin Golden Jubilee mang louvin kaum tauvin hijongle, anu kha jo, kapute uvin Golden Jubilee, phatecha 76 a kipan a, 76 a kho nasat uva kona Golden Jubilee naman thei jal uvin, nangho jouse chunga Pakai min kipana kahin phon hin tin, hiche khosung hi kei a dinga sumil thei lou tampi um ahin, lunglhom kahi jeh in, kabol dinga lom, kabol doh lou tampi um in, acheng ho jong kamel het lou tampi um tan, kagel a le phamo kasa in, 1976 a kho ana kisat pen ahin, 1987 kum in hiche khosung a hin kapu Nethang kapu hin school khat hi aumlou a kho e atin, school khat hi, keima lamkaina tina hitan tin, kana bol uvin, amin chu Molphei Christian English School kana sa uvin. Hiche kum jong chun, chapang hi 100 valpi hi kamu uvin, kidang tah in. Hiti chun kum khat sung hi mo kahin pon, hiche kum mama chun kidang tah in, hiche gamsung a hin Chavang Kut kiti khat hi conduct kana bol kit uvin. Pu Jangpao Khongsai chu ahin, ama chu kana kou lut uvin, nomtah in jan khat chu, nikhat jan khat chu nomtah in hinkho kana mang khom uve ti jong chu, ahung lou. Keima hephalou ho in, neihet diuva kahung kiphonna jong hin tin, sia chomkhat kabelap nom chu ahile, hiche 1987 kum a ka student ho lai hin, tuni hin, kei hi imacha kahi tapon, ka student lai hin, Aigejang a pat a Soson episode ka man ta chu kahe tapon. Ama hin tun lecturer mun, Churachandpur a Tuibong a khun kom kom in. Ka kimu kom kom le, Sir le tia eikou pau kagel a, kalunggil chan kipana kanei jin. Chuteng le katohkhompi lai hin, hiche Molphei kapute lah a, aneo pen pa, Lulun, Neklun in, tun dia akai tan, ani ti jong, achungnung langa CEO lang, chan gei phatthei ding dinmun a um tan, amani chunga kipa thu kahin phon in tin, chuteng le tu le tua, kakai, oja kahin pankhompi lah a hin, hilai a Bethel Haosapu loinu Bebem. Bebem hi tuna hung hung lou vang kahepon, tu jingkah chu kahung kimu uvin, geldoh tampi kanei nahi, ti chu kahin seidoh hin tin. Ahi, akham kham in tujan chu boitah in, keiman bol lang, imacha kaboldoh lou ding jeh chun, artist ho kaga suhsah ding chu kahin simdoh ding hin tin, hiche chu chante. Pu Seichon in hung le chun kipan te. In memory of Molphei Khopi, Chandel District kati jeng in, Golden Jubilee, 1976 to 20 January to 2026 kati in, presented by Mr. Tongpu and family, Tuibong CCpu. Tongpu ti jong chu kamin tah chu kabol lou hin, amahon ngailutna jal a Tongpu eikou jiu va chu, aman theina lou dinga Tongpu kahin kiti e. Hiche chu, kapu la hung doh jou va pon tin, Gigin le aloinu chu hung un tin, kapu le kapi in hung sat jeng chun. Pu Gigin. Haosapu, haosa teni nupa jong hung le chun kipa um inte. Haosapu le haosapi chu ham jam mo. Haosa teni hung in tin. Ani hethem soh kei u te, tucha ahin. Seithem lou kahin na. Masala jao lou ba kahin sei jeh chun. Hichan chu, hichan chu keima pa. Lim ahung kilah chai chai le Pu Sonkhojang Haokip thusei dingin ihetsah tauvin ahi. Amahung kichai chai a dingin. Chujou a dingin Pu Seichon ana hin tin program hi gang diuva kahin tol ding ahin. Jaumtah pute pate adeh in hilang muna tou, kapu Paokholun kamu in, loipa Paoneo kamu in, kapu Jamgin kamu in, langlhang chu nangho thum in nan pot diu, koima nan potsah lou diu ahi pu. Tuin Pu Sonkhojang thusei dingin kahin kou in ahi. Phat pha le nikho pha eipeu Ipau Pathen, kahin thangvah masapen in kahi je. 1976 a kipansa, kho hung kisem ta a, akeu sunga cheng nu ho jouse kithethang doh tauvin, kho le veng, nu le pa te, pu le pi te ho, houbung lamkai ho jousen kho na nga ji, na nga va tun chan geiya hi damsel a, bitchat le kitup tah a hinkho neiman thei jiuvin jong, nachung uva kipana kahin phong in kahi. Kachaten kathusei hi changa chang khat cha khesah poi ti chu, kachate chunga kipana kahin phong kit ding ahi. October 2025 kum chun, kakingaito to le leitol a kaja katouna hin, 20 January 1976 hi Tolbung a pansa kahung kichon lut uva, kanu toh kapa toh, kanaote toh kahung uva hiche Hovin muna hi sopi Kholenkhai le te hon gentheichilna anei u. Bu khat a kahung pansa uva, chua kona chu kana dunga tui kahin kithal uva, an kakihon uva, kahung geh uva, kho kahin sem pen u chu kahin geldoh in. Akhuti ahile, 20 January 2026 hi kum 50 lhinna hita jeh chun, Golden Jubilee kiti a kisei sei pa chu alhung tai tin, Pa Khuin koma phone kasei in kahile, kathusei chu changa chang khat cha khesah lou helin, ahung lhailut pai in kakihon un. Kachapa, chua conductor pa, kachapa Paominthang ahin, amani u tu hin akihou lhon in, kei chu kajao tapoi. Jubilee hin phung lhon, ahin phung lhon in, ahin bol tan. Akho semna jong number 1 chu kahi ahin, Tuchung Jubilee hin phongdoh na bol dinga hin seidoh masapen jong chu kei kana hi in, ahinla, toh le tham jouse kei katahsa damthim talou jeh hin, keima kakigolhansah kei vanga hi, kum 75 rening kahi tan, 1951 October a peng kahi tan chun, katahsa adam thei jep tapon. Hijongle, tuna hi avening pupu a hung kahi in. Souvenir khat chu kana mu chauvin kavet na kahile. Tuni tentative program a hi kamin jao tham tah kana ngaito a kahile. Ajao pon jeh chu kei avening bou a hung kahi in. Kipa thim nang hilang, tamtah kasei thei ding ahin. Kamin jao louna chun thu kamo sei sei thei pon. Hijeh chun katam sei lou ding ahitai. Pu Sonkhojang a pat in thu ngainom um tah chomcha imu, tun Pu Seichon. Thusei chom kitetna hi tuni Pu Seichon. Head deacon phat ipeuvin ahi. Chujou tengle lasa ding Pu Boijang Gunsanim ding kahin hetsah in kahi. Keiho Jubilee 2026 Golden Jubilee imanna chung uva mopohna neo neo hung kinei ho chunga themkhat kahin seinom hintin. Hiche kasei masangin sah le lhanga hung kalsong u le nao, chutah le, ja um tah Pu Reverend ho hin, ahilou Pastor ho hin, Pa kimkhat din, Pu hintin kei, ken Pa kati ding, Pa Khaipao ho ahin, chulai muna hung kalsong ho jouse, amasapen in, sah le lhanga hung kalsong ho jong nabonchauvin kangailutna salam kahin peuve. Hiche Jubilee hung kibolna ding ahin, tua kamasangan seipan ahin sei bang chun, phat hi chomcha khat kagep um a chu, ningkum, kum masa langa pat a chu ana kihe henlang, ana kigong le, tua sanga jong hoijo a jong kigong doh maithei, ahilou le, phajo a, ahilou le, thil tampi jong ana kibol doh jou ding ahin, naho lunglhaina jong ana kibol doh jou ding ahin. Ahin gap chu chom behseh tan ahile, keiho jong langkhat na, mun khat na umkhom a kihi lou jeh chun, achom chom a um a kihi jeh chun, committee kinchal in kahung kisem uvin. Ahile kei chu tu le tua dinga chu, Mualphai houbung a dinga, deacon khat kahina toh kilhon a chu amahon jong committee lamkaina pan ding ahi ti a chu dalou hel a chu hetna chihna kinei hih jongle, tua chu ngailutna jal a chu hung kipang khom khom a hung kibol ahin. Ahin keiho bol le keiho ngaito banga chu, kabol ho bang chu bol lou ta jongleng, tunia sopi u le nao hijat hi hung kalsong hih leu chun, tuni program hi keiho changin kaman thei lou diu ahin. Hitobang program nei hung lolhinpi jal uvin, ahung kalsong ho jouse chunga, committee thakhel in keiman kipa thu kahin sei kit in ahi. Khel jong hung um ding, ahilou le akisei khel jong hung um ding. Ahilou a le, akitatna jong akitat lhinglou jong hung um ding ahin, tun, in sei jiu banga chu, mi hi ilung akin behseh teng le ilunggel tabang jong kisei doh jou ji pon. Hiche banga chu phat hi kinai behseh tan ahile, committee ho jong hin, ahitheina chan a, kathepna chan uva, kahatna chan a, kajona chan uva, Pathen panpina jal a kahin bol uva, hichan hi kahin lhutna chung uva, ihung panhopi ho chunga kipa thu kahin sei hintin, keima phat chunga kahin bol ve nom chu ipi ham itile, Jubilee Committee in, tuni Golden Jubilee iman nau toh kilhon in, maicham khat, khotol haosapi toh kitho in, maicham luidohna khat kinei henlang, chuchu, jou lang le Pastor pan lhan dam, kiti dam, chuchu keihon maicham luina khat chu kahin nei nom uvin, hiche maicham luina kahin nei jou teng le, lasa ding hon lansah le, hiche sunga chu koi tabang, ken jong maicham kabol nom e ti ama le maicham abol thei ahi. Hiche chu keiho committee ho le haosa ho, keiho langin, Jubilee kibolna kipa maicham kahin semnau le houlimna hichan chu tante, kakipah e. Tuin lasa ding Pu Boijang ama phat ipe tauvin ahi. Tuni kahung le lasah ding kalung adong mama jengin. Hijeh chun lampi a hin ka la sem khat hi, athu kan kimeh khom khom a tua hi kan kisuhto ding. Chungmangpa natundoh ibolnau, Molphei vangkho. Janlai hui hi nahin puilhung e. Jankah hi hui hung nunga, hui hi nunga che paipai hin. Jongle tujan a hui hung nung chun, hung kitol, hung kitol tol i Jubilee hi nahin puilhung in, ti kan sei hi. Chula chun sang kate. Ahithei dan dan a kan sahdoh got tete de. Chungmangpa natundoh ibolnau, Molphei vangkho, janlai hui hi nahin puilhung. Ivangkho itundohnau, kum 50 lhinna. Golden Jubilee imu tauve. Kipah in lengute ni Noel seto. Chungmangpan hamjang neiphat, jigilna ineisah uvin. Jalai jan min pahbang kachoisang uvin. Nami puihoina tunin kamu tauve. Jubilee chan ipui u Pathen kathangvah uvin. Chungmangpa hatna songin, heiten kol sese dingin, avangkhon tam jeng jongle, eiho vangkho anom pen e, ngailutnan ma heikhomin, kalsong tauhite, lungkitoh in. Jalai a ivangkho hi loiang thanna ding. Chungmangpan hamjang neiphat, jigilna ineisah uvin. Jalai jan min pahbang kachoisang uvin. Nami puihoina tunin kamu tauve. Jubilee chan ipui u Pathen kathangvah uvin. Lungkhat in pangkhom utin, situi bang lungkhom ute, ivangkho semhoi dingin, ngailutnan kigong khomin, mason jing ute. Inampi semhoi dingin kipan taute. Chung Pathen lunglai nemna vangkho hina ding. Chungmangpan hamjang neiphat, jigilna ineisah uvin. Jalai jan min pahbang kachoisang uvin. Nami puihoina tunin kamu tauve. Jubilee chan ipui u Pathen kathangvah uvin. Kakipah e. Amalanga tou ho dingin sound hi aphanai in, anung langa ho dingin, khulanga engine agin le aboi lheh in, jan lah chun ana na in, pung 10, 11 langin ka start doh na na uvin. Tu jingkah matah hi chun ning katiu le, operator ho hung lhun thei lou jeh in, khuti khun akikoi den tan, aphamo lheh in. Ipi le phat dang dang, kei phat hi presentation ahi jeh hin, thu dang dang sei louvin hin pan pei ing katin. Presentation bol ding ahi toh lhon in, apedoh ding ahilou le, ngansi ding in amasapen in, houbung head deacon nu, Pi Lamneilhing, hung kaldoh in lang, aban teng le, ka u Stephy, nangni hung dingdoh le chun phante. Kino thim thim ihi jiu hin, hilanga thil ho jong chu, hilanga hin aum tan. Keiho jong hi, ipi a jan hi Jubilee Tournament akibol ji hin phatcha cha kihoukhomna hi kanei jou ji pouvin. Ipi diu hi amasapen a hi Minister hin, aban le souvenir releasing ahin, aban teng le, song hondoh a, einei pi pau, amasapen in chung hin tin, amasapen a dingin, Minister a ipanpiu, Pu Gambi Pastor, Pastor Letminlal Khongsai, ama lungset tah in, hilang stage langa hung ding utin, aban le Pa Seimang hin, Kou Khaipau hin, hilanga hin hung dingdoh pi leu chun phantin, khat khat a hin bol louvin group group in hin tol tange. Memento jong jao ding ahi. Golden Jubilee man ding program a, injo in houbung head deacon pan ahin sei tan. Kum khat masanga kigong te chu akihipon. Bol ding ahi tile, kipan le kum, bol le kum kahi jiu hin, themkhat hi anung kai jep in. Amasapen in, Gambi Pastor pa hin silpi hon in lang, aban teng le, U Khaipau hin silpi hon in lang, aban teng le, Pu Seilet, ama khel a, Pa Seimang na hin silpi hon ding, aban teng le, hiche memento hi jong na hin choipi, na hin pi pe hon ding ahi. Hey, mipi hon kipa vetsahnan khut beh nei nei pi leu chun kipa um inte. Hey, phat bih khat hi chu hintin, abana hin, ihung dindoh pi kit diuvin, Gambi Chairman ahin, aban teng le President Kuki Inpi Chandel hung hintin, abanin Chief Association Chandel District a hintin, aban teng le Block Chairman, Chief Association Block Chairman, Chappikarong Block, aban teng le Pa Boijang hung hintin, aban teng le Pu DK Jackson. Hilai lah a kipa thilpeh ahin, Pa Boijang hi tua Janglum song itun u hi, aman hoitah phatah a eihin bolpiu committee in, saikhup khat kasilpeh nom uvin, aban le Pu DK Jackson hi, Jubilee lapi lyrics aman eisempeh u hin, kipa vetsahna, kipa thilpeh a saikhup khat kapeh nom uve. Injong kichai teng le Pa Boijang eidin danpeh diuvin kahin tem e. Photo kilah uvo, photo. Hiche presentation kichai chai le KBC Gambi te phat hi dei tai. Kipapi vetsahnan khut beng ute, Pa Boijang lungset tah in eidin ding leu chun kipa um inte. Tunia, Jubilee program imanna diuva artist a ana kiminpha, Pu Boijang hin, aban le nungah Lungngaineng, Pu Lenchung jong ahin ama, program dang dang polite ahi kha jeh in, alah masat ho a, ache tan, nungah Lungngaineng Touthang nang jong stage langa neihung dinpeh leu chun kipa um inte. Photo hung kila uvin lang, hichu eiho phat kichai ding tai. Presentation in bol nau, hichan chu hin tin, in chu va kipa thu ka upa hin, houbung head deacon ahin, kipa thu aseina lah a chun, ajao lou khat le ni um in, lhang, district Kuki Women Union ho jong, nute ni lamkai ho jong um in, amaho chunga jong atum ben kipa thu isei uvin, aban teng le ka pute in chom seina louvin, kei a dinga ka pute Hengsi te jong, ka pu Letsei ka mu in, ka pu Honmang ka mu in, adang dang jong ijao diu tahsan ahin, ka pute Hengsi a kona hung kalsong ho jouse chunga, keima Jubilee Committee hina nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Hichan chu hin tin, seikhel ahilou le kabol khel lou, alhing le alum ding ahi, tampi kapeh nom u ahi, ahin, agang ganga program sem kahi jeh u hin, imama hi kasulhing jou pouvin, bol dinga kilom kabol lou um kha jongle, nei ngaidam diuvin, committee minin taona, temna kahin nei, kei phat chan tante, kakipah e. Gambihte phat. Amasapen in tuni in loupi tah eibolpeh u Pakai a jana chang Pu Pastor ahin, tengle china tola mi upa song eihon dohpeh pau Pu Seimang ahin, souvenir eihonpeh pau um tahih jongle, tengle sah le lhanga u le nao, gamla le naiya hung kalson houbung mithengte ho, chule Pakai a jana chang hou lamkai ho, tengle gamsunga haosa upa, CSO lam lama mopo ho jouse, tuni kum 50 lhinna Molphei Golden Jubilee lemang ho jouse, KBC Gambih number 12, houbung 18 ho thalhengin salam kahin bol uvin ahi. Tuni hi kaha din thimin, alangkhat a jong kakiphatlam in, alangkhat a jong kakipah in, hitobang Molphei kum 50 lhinna kho le houbung Golden Jubilee phat laitah a, lhasam pen le hatlou pen hijongleng, Gambih sunga panmun kana nei kha a, tunia kachan dinga lomlou chan tamtah Jubilee Committee hoa kona kachan thei jal in, Committee ho chunga jong kipa thu kahin sei in, hitobang chanpha eipe Pakai Pathen thangvahna sangpen kahin pen ahi. Kangaito le kipa um kasa lheh jengin, Molphei hi Gambih 12, houbung 18 lah dinga jong kinempi umtah houbung khat ahin, A group, group kakihom uvin, A group, B group, C group, D group aumin, houbung 18 lah hi A group khat ahin. Hitoh kilhon chun Gambih sunga dinga jong tuna chan geiya kiloikhomna akhoh lailai, amun ajang hi anumin, Molphei ati ahi namauvin, mol jong aumin, jang jong aumin, lhunna gena ima jouse kitumin, Gambih program, lhunna gena poimo ho, Gambih conference hihen lang, camp hihen lang, ahilou ahile ipi jongle, akibol jouse atamjo hilai muna kibol jing ahin. Khoneite ho, houbung mite hon jong, kachim tai, kachol tai, tilou hilai hi, tuni chan geiya hi Gambih a dinga panla jing ahiuvin. Tuni hitobang Pathen a dinga kipehna jal lou le apanna jal lou ahi, Pathen in tuni mi jousen amu jou lou Golden Jubilee kum 50 chan amu thei u ahijeh in, hiti ho jouse jal in jong Pathen ithangvah uvin ahi. Kum 50 kiti hi mihem khat a dinga jong khangkim lai ahilou ahile, eiho, eimite ho dinga lhohhoi laitah, hat laitah, ahilou ahile pilhing tah ahitan. Tunin Molphei houbung jong, houbung pilhing tah, kho pilhing tah ahung hitan, chusanga pilhing jo in Pathen in phatthei boh hen lang. Souvenir a jong greeting khat eipeuvin, greeting a jong kasun nan, Gambih go hilouvin, convention chan hijongle, mi pilhing khat ahi banga houbung pilhing tah hung a, akhoh lailai a, tumasanga pan sanga hung pang jing dingin jong Pakai minin kitem uvin ahi. Keima hinan jong Molphei hi kakhut a, ka original kapenna kho hijongle, kaseiletna khomun ahin. Mi nungpha hih jongleng, tua haosapu le insung mite hon, ajo a Oipu Tongpun asei banga school ahin bol uva. Hilai muna kona hi ABC chang khat chang ni kan kiholdohna mun ahin. Hitobang, abana, houna tohna lampia jong, keima kahung kipatna mun hilai mama ahin. Amasapen in youth lamkai a kana pangin, hiti hin aban ban in kahung chalin, tuni hin mi ding, mi nungpha hih jongleng, tuna chan geiya ka lekha simna mun ahilou ahile, houna kahin toh kipatna mun, tuna chan geiya hiche phat laitah a, keima Gambih chairman phat laitah a hitobang Golden Jubilee hung lhun hi, injo a kasei banga kei a dinga Pathen agona ahi tin kalah in. Avel vel in Pathen thangvahna le committee ho chunga kipa thu kana sei ahi. Houlim hi tamtah kasei nom ahi tuni hi. Seileng kei jong chapang cha kei vangin thusim tamtah sei ding kanei in, hijongle tuni hi thusei chom kitetna ahin, tampi kahin sei talou ding ahin. Gambih houbung mite ho jousen jong kahin kipapi uvin, hitobang kin loupi boldohna chungchon uva Pathen maban a jong phattheina boh uvin tin, injo a kasei banga convention hihen lang Gambih hijongle, akhoh lai lai a pang jing thei dingin Pathen in phattheina boh hen. Ti chu kipana jal a tuna hi Gambih sunga tohkhompi ho jong akham kham a kahung u ahin. Ahi deh in, houbung in ngailut tah a nei geldoh hitahen in, tunin jong keihon jong ima kham hijongle, Golden Jubilee Committee ho thilpeh kanei nom uvin, Jubilee Committee Chairman Head Deacon pa le haosapa Deacon pa hin lang ahon in lang, GC member sese, hilai muna program a hung pang sese, balanga hung doh uvin lang, Gambih Secretary pa le Treasurer pan thilpeh choi lhon in lang, group photo kikap bou tin, tunia dinga Gambih in phat chomcha kahin lonau hitan chu hitante. Executive member ho, Gambih lamkai sese hung doh bou lungset tah in, CC member ho, GC member ho. Tua hi, eiho phat sunga nan kilo diuvin Pakai min kahin tem in ahi. Seinom nei. Pu Paulal hung jing lai hin. Amaho hung kijo jo le program hi themcha khat kikhel kit uvin. Kuki Inpi ho le Chief Association ho phat hi pei ding ahitai. Pi di nei sisen pi dol tin, pi chai vai le. Tulai chi le dong pi group photo ding kap ding tin keu pat chi ti. Tunia chulai muna dingdoh thei a ka um jin, amasan Pathen ka thangvah in, chule Kuki Inpi Chandel te jong phat bih khat nei dinga hin gong lamkai ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Pathen in damna eipeuvin, kum 50 hi mo ahipon, kum 50 ahi, kum 50 hung che, tunia hiche lai muna mipi tampi kikhop theinau hi Pathen jal ahin, Pathen in Muolphei houbung kho ahin mapui in, pute ho, pate ho, tunin Pu Nehthang damna laiyin, aum talou ho toh ga, tunia eiho ikikhop thei u ahin, tunia hiche lai muna cheng ho jousen, pute paten ipi lunggel ana nei uva, Pathen henga iti ana kineosah uva, gam le go hi iti kimanchah le phathem ti lunggel ana nei pau, alungthim uva ana koi pau chu tunia Muolphei khote hon sumil louva ichepi diu deisah ahi. Gam le go hi Pathen in eipeh u ahin, aching dinga gamsunga Kukite hi haosa anganse ahi. Tunin haosa kin ahi jeh chun haosa tamtah kikhop diu katahsan in, ijat in kisei jongle gam hi athunei hi haosa ho nahiuvin, Pathen in nangho natun u ahin tu petpet na ahi. Hijeh chun Eden hon a chu Pathen in Adam le Eve chu asunga um jouse enjoy abol thei ding, alaiya khat vang hi atin restriction akoi e. Tunin igamsung u hi gelkhoh utin, adeh in ja um ta haosate ho, eima comfort zone in che tapou te, gam le go iti ihuh jou uva, gam le go iti iven uva, gal le tol ahung um jongle ichate inaote un gam huh thei ding mi iti kisem jom ti gelkhoh ute. Thusim a aume, mi gamdang ho jong tunia ilou lhoi thing poh dan u hiche trend a hi iche uva ahile nikhat nile ichateu gal ting ding umlou ding ahi. Ijite ho, ichanu te ho, min kichepna nei ding ahi. Ibol u ngau te. Hangsan tah a kasei hi. Koima kanoise poi. Jaum tah ho sogam ni ho jana kape uve. Ahin, Pathen in achunga mopo dinga, avengbit dinga, anganse ho soh, gam le go, Pathen deilama manchah ding go te. Molphei kho hi, lekha kamu a pat kagel in, gal hung kipat na pat in Molphei kho hi, gal a dinga contribution lentah neite kho ahi ti kaphongdoh nom in ahi. Chapang ho kithemchuhna, VV ho training center jong inei uvin, abanin Kuki Inpi Chandel ten office jong inei pouvin, hijeh chun Molphei kho haosapa naopa Pu Nehlun in chu Pu Paolal, chule Pu Paogin teni amani a konin kihoutohna umin, manbei in office khu tunia hi si kichang jong kipe louva, office khu iman u hin gal sungse chu kum 2025 December chan guarantee kinei in, tukum a hi, kum lhung 23, 24, 25 sung sese a hi, hiche lai mun khu a khu ikitit khom nau mun khu, amaho Molphei te contribution ahi ti chu tunin mi lah a kaphongdoh nom e. Haosa hinan to ding lom phaten ato uvin, volunteer soldoh ding lom Molphei a konin phaten ahungin, thil keu lo keu, thingbong molbong ho, angaicha ho jouse Molphei ten phaten ahin to uvin. Molphei te hi ACR kijih hen nang le Molphei te hi a record u hi asen khat chang jao pon tin, green in kijih in tin, promotion mu ding hile amaho jong hi promotion criteria fulfill bol jou uve ti kaseidoh nom in ahi. Phat a kinoh in, tunin, hung kikhom, mi tamtah kikhom uvin, Pathen in sottah toupha dinga eipeh u gam hi itoupha theina diuvin Pathen lam jong gel u hitin, Pathen in thilpha a eideisah peh ho, lou lho thingpo ho jong, hicho jong gel u hitin, hinkho mang u hite. Ken sum kamu pou le, ken tamtah kamu pou le, mi athi le thitan ti ho hi bol pou te, hiche hi Pathen lunghanna ichung uva chu ding ahi. Kakipah e, seikhel lam le nei ngaidam uvin lang. Seikhah chan Pathen phatthei boh pi tan, chan chu tante. Chupet sung hon phat hin kilah pei uvin tin. Chujou teng le choreographer ho hi teitei. Kum 50 chinna Golden Jubilee mang thei dinga damna le bitna hinpe ipi Pathen in ilou a thupina katang masa tahen leng. Molphei vangkho le houbung te le tunia Golden Jubilee mang dinga hin peikhom te tengteng hi kou Chandel District Kuki Chief Association te in kang janau salam kang bol u ahi. Lungdam u ichi di ahi mai a. Tunia mi tampi te in Golden Jubilee mang nom in, kho min in, houbung min in, mang nom in mang thei lou tampi um a. Hile Molphei vangkho te in Golden Jubilee thupi tah le loupi tah a Pathen min phat a lom thei a i um man in hampha i kisa u ahi. Lungdam huai kasa a, ajeh pen kou Chandel District te jong bangma lou in hun ahung tangsah uva, program committee te konga jong lungdam thu katun a. Tua cheng le tami Molphei vangkho hi, kei mimal hina in jong ka kho hiang ahi a, Bongpi jang ahi in, khomun nom hi in, Molphei hi in, ka kho hiang te, kho hiang kichi ka hi uva, eima mimal hina in jong kingainatna khat le kiitna tah khat jong um ahi a. Tua mi komkal a tunia hichea Jubilee mang thei a i um u hi, tami ei hatna hi sia Pathen hatna hi, chi hi mu khe din um a. Tua jeh in hun akibichil jeh in thu tampi ka gen se ding a, tunia kang gen ahile Kuki society sunga dinga pao khat, tribe khat nam ahi a. Tua mi keima tribe hina pao a kang gen ahi a. Bang e khat chia eiho la hi Jou pao jong kithei a, Thadou pao jong kithei ngeng ngong ahi jeh a hi, keima Jou pao ma kang gen ahi a. Tua jeh in, Chandel District Kuki Chief Association te hi ka kipah mama u ahi. Hichi bang mailam hun a, Pathen in Molphei vangkho hi thupha hing pe in, houbung hijongle, hing umpi hen leng, damtheina kho, neh jou tah jouna kho, sumnu sumpa lamna kho dingin Pathen in thupha hin pe tahen, kipa in. Kipa um lheh jengin, program a chun kana mu hi nai le kana kigin be lou hin jongle, Pu conductor in phat min pe jeh in achunga kipa thu sangtah in kahin sei ahi. Phat masapen in tunia kum 50 Muolphei Vangkho toh houbung kum 50 chan eipui uva Golden Jubilee musah tu hingjing Pathen loupina chang tahen lang. Ani channa tunia chilai a dinga Jubilee Pu Minister hihen lang, chuteng le Souvenir lai hen lang, dang dang ai hen lang, chuteng le KIC, Kuki Inpi Chandel, chuteng le Kuki Inpi Chappikarong, aban le houlhacha ho dang dang a, chuteng le mipi ho jouse, phat masapen in Chappikarong Subdivision Kuki Chief Association minin thakhel in jana salam kahin peuvin ahi. Athumna, mi tampin kho semin, khopi lhing thei louvin, Jubilee mong thei louvin, mong kham um louvin, mong thei louva um tamtah kahe. Aban le, tu context a sei dingin, among nom a mong thei lou ding, akihal lang himsel tampi um ding. Ahijongle tunia Muolphei Vangkho houbung Pathen in kholhinna peh a, kaihoi a tuna hitabang namu ho hi kahin kipapi uvin, nangho jong Pathen in phattheina boh uvin tin. Chuteng le tunia cameraman ho jong kakipapi uvin. Chuteng le artist ho chunga jong kakipah uvin. La ngaisang a kihin, la mi ana kihi tho kihin tin. Kei jong mun ni kop kahin, Tuibong le lai kop kahi jeh in, chu hi helou khat le ni um jongle, ken kahet lou khat cha umlou ahin. Among ji le hin kalung amo mama jengin, kakipapi lheh jengin. Hichu tunia achom thei pen a iseidoh thei u hen lang, tamtah sei sangin. Tunin keihon nin min phah nau, Chappikarong Subdivision, KCA nin min phah nauva, kipa vetsahna jalin, belkang khap 10 atiu ham o. Hichu kahin cho uvin, hichu pehdohna kahin nei diu hintin, Jubilee Committee hoi langa hung intin. Finance pan hin choi jeng u. Jubilee Committee ho chila dingin, ning lapi leu chun kipa um inte. Haosapu le Head Deacon pan hung le chun kipa um inte. Kahin peh u hin, ipu ipan chu pelal, va pelal ati chu. Among mo dinga kahin peh u hi ti chu, Chappikarong Subdivision haosa mina, neisanpi diuvin kahin tem uvin, keiho phat chan chung dei tai. Ibonchan khut bebehpi soh keu hite. Molphei Youth Choreographers ho chunga avel vel in kipa thu isei uvin ahi. Amahon kichai tah kilhonin speech phat ong ipat diu hitan, masapen in Pu Seikhomang in hin lo intin. Ama hung kichai chai le aban ban a keima vel ding umlou a, chomcha cha lungset tah in jaum tah pate, pute, nu le pa, u le nao ho jousen ibona ikikhen khom theina diuvin phat chomcha cha le leu hen ti chu avel a kahung taona ahi. Jingkah lama pat a tuchan gei hitobang phat nomtah hoitah iman thei jal uvin, phat pha tiu Pathen thangvahna kahin pe masa ahi. In gup man a cheng uve, kei pum in in sagi kahi uve. Hiche a kahung lhun nilhah, ajing nilhah a kipan in, khoa secretary ding nahi ati. Aban in mantri toh nakop ve ati. Mi akilhon ni chun kahin tou kop tan ahi. Kum 27 ahung lhin phat in, Molphei pa hin phatecha, Molphei pa ti chu Tehsepu hin, Seikhomang, nang hi phat chomkhat jou le mun chom a nachen doh ding ahi. Eiho sunga mi upa hi chun eiti. Chu kangai kei tan. Ahile ama athi jou hin, Pa Nehthang hin, hoilai ham nadei nalai tah khat a cheng tan eiti. Kavet le le le, keima gel dan chun kadei soh kei e, ahinla, tulai a dingin thi le vah le anop hetna ding katin, mun khat in kihol nge katin. Hiche ahin seina chun, Jonnengphai kho khat kasem in, nanga dinga kakoi ahitai ati e. NRGS ho phatecha neimusah in, kichohdoh nom e ti ta. Henge katin, kei jong gal langa kon kahung kichohdoh tai. Ahivangin kachedoh kon chun ipi hijongle Molphei hi ahi tia, Molphei chu kapoh jing ding ahi. Keima hi katahsan gal langa um jongle, kalungthim le kalunggel jousen Molphei a chu kajao jing ding ahi, ti ama koma hin kana sei tan. Ahile, hung kitol tol in, tunin, Jubilee in mang thei tauve. Hiche vai hin, hahsa tah genthei tah a hung galjam pa chu, Pa Nehthang in, kho khat eisempeh in, kei hiche khoa cheng theilou ding hin, u le nao, lunggel thei, pate uten eiseipeh tauve. Hiche chun kakichondoh tai. Ahile, ama hin, phatecha eisem chu, ken jong, tua hi kasem le. Ipi a kasem dam imacha kanei lou pi, kahahsa nalai. Ahinla tuna hi, aman eigotna ho, a upau, apenna teu, insung thurol a, um jeh chun, Phaten cheng thei uvin, phaten geh thei uvin, lunglhai a hih uvin, tua u hing changse, Pa Nehthang a hinkho hi kei sanga kum 3 kum 4 ana tah ahi. Kei abana kahi je. Hiche jeh chun kei jong Muolphei a hi nei sim jing diu ahi. Nei paidoh lou diu ahi. Ken jong nangho kadalhah lou ding, kaumpi jing ding nahi uve. Akah le Lamka langa che ding kakigong in phat chomkhat kanom poi. Muolphei hi kadalhah lou ding ahi tia um kahi. Hichu hin tin, Pa Nehthang hi kho jong hi sempi, Muolphei khoa tesa teni jong sottah in vah. Kahung lhun lhun a hi ipi a ivah hon ham tile, busi jong a tui kamu jou pouve. Muolphei kho mi ho hin, supply ho, kaha neh dan u chu kahahsa kei uvin ahi. Akah le khojeh khovei a, anchang koh khat koh ni kakithum le le ve. Aban kit a, Pa Nehthang hin kho in sempi ho, veng in sempi ho, keima lungcham a kabol doh aumpon, sum le pai jong kahahsan, lungthim le tha jong kalel in kahahsan ahi. Hichu tahi ama la chat thei talou, Paugin in ipi ipi angai ngai, eibolpeh jiji ahi. Hijeh a chu, ihonga chenkhompi ka u ka nao hon eihetna diuva, kei chunglang Kamjong District, tua hi Kamjong District a um ahitauve. Kei um lai chun Senapati District a um kana hiuve. Genthei tah a kahung u ahin, ahinla, Pa Nehthang hi ham thei talou, chat thei talou, an jong tui jong adei banga ne thei talou. Dammona khat neijin, alona ji thei tapouvin. Hiche a chu bolpeh ding, pe ding, ahiloule nehsah ding, imacha dang aumpoi. Lhaini, pon na po chun choi o. Kum 50 ichen sung hin athi amang im ve. Koi tabang ham tile, akum ling, kum 80, kum 90, kum 100. Hita ana hin athi kavet le mi sagi lang kamu ve, Muolphei. Adang khangthah chapang nat jeh sat jeh a, himo chu, thil chom hitan tin, amlhai hole. Aban kit a, vangphat umtah in, melsese a, thise, ahiloule thi phalou, ti ho chu aumpoi, Pathen kathangvah ahi. Hichu tuna hi, khomi hon phatecha pan ilah diu, phatecha khochen vengchen isim diu ahi, isem diu ahi. Khomi acheng jouse kan temna ahiuve. Tunia kasei nom hichan tante, kasei lhing le lam le ingaidam uvo, kakipah e. Phat kilou peipei leu chun kipa um inte. Lungset tah in pute pate, achom thei ding kichu hite. Ikikhen khom teitei diu gelna jal in. Sun phatah a eimusah uva hingjing Pathen thangvahna chang hen lang. Kum 50 lhinna, Muolphei kho le houbung Golden Jubilee imanna diuva ngailut kouna Chakam houbung jong neipeu chun ahile, kakihouvin, ipi ipi ding hitam katiuvin, kajo khamkham uvin ngailut thilpeh belkang khahpo khat kahin gong uvin, hiche thil ngailut thilpeh eisanpeh diuvin, houbung lang ho, houbung head deacon pa le secretary pa in minpeh uvin tin, hiche thilpeh hi eisanpeh u le kipa um inte. Keima ho mimal hile, reception a kapeh diu ahitan, houbung mina hung dingdoh kahi jeh uva chu, langai phat kan lai ve, kakipah e. Kum 50 chan Golden Jubilee lom thei a eikoi pau Pathen thangvahna kahin pe in, keiho hi kahiu le Molphei chanute phat kahin kilo ahin, kei kamin hi Lamneichong ahin, kakoma ding hi ka u Lamkhochin, akoma hi kanao Gracie Lamneithem ahin, kei hi kahile Molphei haosapi kapi Ngamlam Minlou kahin, tuni nikho a hiche Golden Jubilee lom thei a gamla tah a kona hung kalsong, nu le pa, pi le pu hon phat mantam tah nahin peh uva chulai muna khosung Jubilee lom thei a nahung jal uvin, chanute hon nabonchauva chunga kakipa nau jal in Jubilee chibai kahin bol uve. Tuni nikho hin buhsi kavei jeh hin ka o jong hi hung jat chom ahin, ka o tahtah chu chu hilou ahi. Kapi le kapu ana um talou, kapi Ngamlam le kapu Ngamjapao ahin, kapi Veikho ahin, chuteng le kanu Len, haosapi kanu Nemjahat ahin, kapa Nehjang ahin, chuteng le kani Nemtin, aban le kapa Sonkholal, ka u Paolen, chuteng le adang dang hiche insung kitemei le hiche a kona eidalha ho tuni nikho in, kageldoh uvin, amaho jong alhao lhao mong hih inte ti chu kakipana khat ahin. Chujongle hiche khosung hung kiphudoh ahin, keiho ding hin chulai Molphei hi ka holiday spot u ahin. Christmas kiman teng jongle kenga jong kana che jiu. Chuteng le summer vacation hijongle kakisuhto na mo, kaneo lai uva kona chulai mun hi, Molphei hi angai penpen kahiuvin, tuni chan chana Golden Jubilee mu thei a eikoi gal le tol tamtah um jongle, khosung mang louva um a, kapate hon ahin vetkol ho, amaho hin phui jongle tua, tu khanga ka u Paogin le ka u Steffi, ka u Paolal hon, hiche khosung hi lungmon um tah khat a ahin vaipoh jal uvin amaho chunga jong kipa thu kahin seiyin. Keiho tuni kahung dindohna pen u chu hile, thil dang ho jong, thil phatah tah jong chu kabol nom uvin hijongle, ka u Nemkholam, ama hi um hen lang le aman phat kilo ding hin gal jeh in Guwahati a um in, ka u Lamkhochin ahin, ka u Lamjaneng, ama hi hung thei lou hile kilom in, chuteng le kanao Lucy Lamneikim ahin, chu Gracie ahin, Gracie Lamneithem, chuteng le Chachan Kimchan ahin, ama vang hi hung thei hin keiho hin bol thei kham kham ti chun mipi ho hung ho ding hin cha kahin om uvin. Adon jong na um diu, adon lou jong na um diu hin chulai muna cha kikoi khu keihon bol thei sun tia chu mipi dang nouna dia chu kahin bol u hin tin. Adon jouse chunga jong kipah uve. Ele tua hi keiho hin lamsama kahin bol diu hi jeh hin, pon neo khat, kanite ho, kapate ho, adamna lai cheng ho vang hi pon neo khat khat, nangho masanga amaho ngailutna le jana tia hi kahin dindoh sah diu ahin. Amasapen a dingin, akiginna thei diuvin, kapa Len le kanu Len chu atouna muna ana tou lhon intin, chuteng le akhol muna um kapa le kanu hung doh in lang, chuteng le Champhai vangkho a um kanu Tengom le hung doh in lang, tua Kangpokpi a um kapa Neo, kapa Nehlun, ama hi hung lou hile akilom in, hiche Molphei vangkho a cheng kapa Nehkholet le kanu Lamchin ahin, chuteng le kanite ho lah a kani Nemhing le ka gang Otsei, amani jong hung dingdoh le tia kahin tem ahin, chuteng le ka gang Jamthang le kani Thenneng jong hi, nangho hi stage langa hung kaldoh uvin lang pon khat khat kahin silpeh nom uve ti chu kahin sei u ahi e. Gang Otsei. U le nao, nu le pa tamtah hin idalha u le kin imacha soh lou ding ahin, gangchal chal in lungset tah in lang muna hin hung lhai jal jal leu chun kipa um inte. Tuni kani khoi pon kipa ni hin, jeh chun koima kap um thei lou ding. Nulam ho jou a ding phat mang nom ho ready a na um kit diuvin kan hetsah kit in kahi. Amasapen kapa Len le kanu Len, anina a khol muna um kanu le kapa. Kahung seipeh jing. Chuteng le kapa le Khollet le kanu Lamchin. Ka Gangjamthang hi hung thei dehset le kipa um hin, hijongle ama hi mess langa amopoh jeh chun hung ding thei tahih in. Lulun aum a le apa khel in. Gangjamthang khel in, Letkholun hung ding le phante. Ama hi football star khat jong ahin. Chomkhat teng le, phat khat teng le, Molphei sunga hi football academy jong ana hondoh ding kinem uvin. Tunia hi akhangdong lang ho kahin silpeh lou hin tin, amasa diu, ahan lang diu kanite ho kahin silpeh u ahi e. Kapa Nehlun le kanu Ting hi hung thei lou hile kilom in. Khatvei lim kila uvin katin, neina ngah lal hih uvin lang. Bolkhel um a hile kingaidam utin, keiho phat chu hichan chu tante, kakipah uve. Pakai kakipah e, O Hallelujah. Hibang na phattheibohna loupi neichan. Hoiya hung kon ham tia kavet lai hin, sunga kona panpina bou ana hi. O chungmang Pathen, kahin vahchoi e, phatthei neihin boh nau tunin kangdem in. Nang vahchoina o, jeilang ka-oi ui. Hithong jing hen kum sonin, na min nei. Sim le mal a konin lai jon jengin, pal bang kikimsel in, nikho loupi ni. Min nop tang kho kalam ui tunin jalai a, lam kit in nei umpi uvin, Emmanuel. O chungmang Pathen, kahin vahchoi ui, phatthei neihin boh nau tunin kangdem in. Nang vahchoina o, Jubilee maicham lhandohna taona inei nadiuva hin, Jubilee thupi ahin, chuteng le thugol chomcha hi kahin seinom in. Bible a Jubilee kiti hi Pathen thu Leviticus sunga hin akimu in, hiche kum 50 lhin jeh le Israel Pathen mite chun ana man jiuva sohchang ho lhadohna teng le kisemthahna kum a ana man jiu chu ahi. Pathen thu Bible a Jubilee in adoi thupi pen chu chamlhatna phondoh, teng le Pathen toh kihuijopmatna, semthahna, teng le Pathen phattheina ho achante ho phondohna in ana mang jiuvin ahi. Leviticus Pathen thu a kimu dungjuiyin, Jubilee ana kimang ji chu kisemthahna dinga thilgon loupi tah ahi. Pathen in Molphei vangkho le houbung kum 50 Golden Jubilee ipui uva imu toh kilhonin, Jubilee thupi kachung uva Pakai ka Pathen u lunglhai hen, kakhut suh u jong kachung uva neitundoh peh uvin. Psalm number 90 chang 17 na ahin. Hiche la bolpa Mosi in verse 1 to 3 na ahin, Pathen a kona thilpha amu ho chu aphongdoh in. Hiche Psalm number 90 a verse kiseina penpen na ahin, future a ahung lhung dinga Pathen a akingapna chu akimu thei in ahi. Hiche toh kilhonin vangkho le houbung kum 50 sunga ihin puihui uva Pathen ahina jal a ama thangvahna ipeh uva, ahung lhung ding phat le nikho a jong Pathen a kingaina, kinepna inei jing diu hi deisahna inei jun ahi. Pathen in Molphei vangkho le houbung alenggam machalna dingin mangcha jing tahen. Pathen henga taona nei ute. Pakai Pathen, khutona dim Pakai, nangman tunin natundohsa Molphei vangkho le houbung, nangman tahsan masate ho, pi le pute ho nangman nana mangcha in, achesa Pakai kum 1976 in Pakai, kho le houbung natundoh uvin, hitichun nangma phattheibohna le nangma umpina, naphatna jal in, khosunga hin, chuteng le houbung kum le lha simthei in nangman nakoi in, kum 50 lhinna Golden Jubilee tuni khoa Pakai loupi tah a nangma kavahchoi uva, nangma phatna ho hetjingna songphu jong kanei uva, hiche toh kilhona haosaten jong hitobang phattheina nanga kon ahi, ti nangma phatna ahin geldoh uva, hiche maicham ahin luidoh tah jeh uvin Pakai Pathen, hiche maicham jong hi nangman nakhut tah a nalah phattheina boh a, kho le houbung, Pakai Pathen, Jubilee thupia kana man u, nathutheng kachung uva Pathen lunglhai hen, katohgao jong neitundoh peh uvin tin, Pakai nangma mipa Mosi nasei bang hin Pakai, phat che masa sunga nangma phatna ho kageldoh uva, ahung lhung ding phat le nikhoa jong vangkho le houbung nangma kakingai uva, nangma phatthei kabohna kachan jing uva, naumpina kachan u, naphattheibohna kasim jing nau, nangma kaphatthei kachan nau maicham ahi theina dingin nalhasan nakhut theng kahin lhangdoh nahi. Kabol katoh ho jouse chung uva hin loupina, thangvahna, choina nangma kahin peuvin, nachate ho Molphei vangkho le houbung phatthei hin boh jing tan tia hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Hello, hello. Hiche maicham hi Pastor pa in kahin pehdoh ding ahi. Tuin vote of thanks Pu Nehkholet Haokip aphat lo dingin kahin hetsah. Chujou tengle Pu Boijang la khat sah thei ding ham? Okay, Pu Boijang ready hin, chujou jou le Pu Boijang in la khat hin san tin, chujou teng kit chule ankong le kilhadohna Pu Thongsei in taona eimanpi diu chu iphat chainau hiding ahitai. Tuna song hondohna neipi pau hihen lang, Chule kin thempu a hung panga Pastor Letminlal, KBC Gambih number 12, Pastor pa, nangni hiche lai muna hitobang ho Pathen jal a lhandohna, nangni ho jal in jong nangni ni chunga hin kipa thu kahin sei ahi. Chule souvenir hin lhandoh, ahilouleh hin lhongdoh pa Pu Khaipao chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Hiche bana chun tu chunga Golden Jubilee kum 50 lhinna, houbung le vangkhun hung kimanna a, hung kalson, sah le langa sopi u le naote ho, haosa ho, lamkai ho, alam lama lamkai ho jouse, nangho jal a tuni hin, nangho hung hiu le chun, hiche program hi ahina bang tah a chal jou lou ding ahi. Nangho jeh uva program ho lolhing thei jeh in, tu chunga kalson jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Chuban le tuna mipi anga mipi sual dinga artist a nei kou teni, khenna Boijang ahin, nina Lungngaineng ahi. Nangni a kona jong Pathen vahchoi la, la ngai tah tah in sahpi jiuvin jong nangni chunga kipa thu kahin sei ahi. Chuban le houbung a hin nang Gambih a nang haosa ho hijongle, alam lama kho le houbung a dinga Golden Jubilee hung kiman lona, ngailut thilpeh hin nei jouse jong, amichang cheh in kiminpha le kahet kit lou ding ahin. Thilpeh nei jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Hichu hintin, khoneite hi kilhasam ding ahi. Alhinglel a vah tamtah um intin, hijongle Pakai mina nei ngaidam diuvin, hung kikhom mipi ho koma taona kanei ahi. Achaina in, ikikhop akichai tengle mipi an nehkhomna, an kusokhomna, an nehdiu ti jong hi mipi ho anga seidohna le phondohna kanei kit ahi. Tuna dinga vote of thanks a kahung panna, kaseina kasei khum nei ngaidam uvin, kei phat sa chu tante, kakipah e. Jubilee eimansah thei u Pathen thangvah in hen lang. Ken jong thil neo khat kabol nom in, 1993 in kani kithe cheh uve, iti ham ti, kakithe cheh uvin, 93 a kani kithe cheh u chu. Mong in jang khat gih nge ati bangin, kagih dan soh kei, kakithe cheh soh kei tauvin ahile. Hiche nung hin kachapa, pate nute ho chu chom kahi tauvin. Kachapa Paogil le aloinu, Paokholal le aloinu, tia le ka u te ho, kho hi phatecha chan angah uvin, pontho tah in Pathen jal in hinkho amang uvin le, tuni phat hi kimu thei ahi ti amaho jal in Pathen kathangvah ahi. Tu hi, kachate ni, Kigin le aloinu, kale, le aloinu, hung bou pon, kha kha na silpi uvin kate kipana jal in. Haosapu um am, haosapa, Pu Paogin chu umlou hile kilom in. Haosanu hung pan intin, hung le le phante phat akino e, hung jat jat vo. Tu hi chate khang ahitan, keiho khang in kibol jong hijongle, kachate ho hitobang, nu le pa thu ngai a hitobang, na ahin tohdoh uva, u le nao toh kikhom hi, Pathen kathangvah in. Amaho jong chu sanga hoi jongle phajon, Pathen in vaipohna, vaihomna, vangphatna pe cheh tahen o, kakipah e. Lim kila uvin lang, phat tam lah hih vo. Haosapu chu nam le hu to. Lasa ding Pu Boijang phat ipe tauvin ahi. Pu Boijang jou jou le, ijakai khum khanna le, Ankong taona Pu Thongsei, ama na kiging dingin hetsah uvin ahi. Atahsan a pang ho, hinna anei tauve. O, anom e se Pakai ahin hi. O, anom e se, o, anom e se, lhamonna kanei, kipana kanei. Leiset nopsahna toh tekah thei ahilou. O, anom e se Pakai ahin hi. Mihon api apu, tousung hi jeng jongle, singsung kim a umin, nomin alam ui. Nitin ahinkho a, van hinkho atem ui. O, anom e se Pakai ahin hi. O, anom e se, o, anom e se, lhamonna kanei, kipana kanei. Leiset nopsahna toh tekah thei ahilou. O, anom e se Pakai ahin hi. Hi leiset hetna ho eichup ji jeng jongle, Jesu deijoupi kipana kasa. Hi leiset hetna ho eisuboi talou ding. O, anom e se Pakai ahin hi. O, anom e se, o, anom e se, lhamonna kanei, kipana kanei. Leiset nopsahna toh tekah thei ahilou. O, anom e se Pakai ahin hi. Alunggel in kithopi soh kei vo. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Tua jong keiho dinga ka Pathen u. Nalungsetna neichen uva, kachen uva pansa kum 50 lhinna. Pakai, nalungsetna lhalim lou a hin tho dinga. Lungthim la pe ho, pen in hin sun jong leu, aching mana hin, ana choro sa jeh in, tuni tah in nalungsetna lhalim lou a van min chen nei thosah nauva, kakipana min kathangvah soh kei uve. Chule, mihi kei uvin nangman neipe ho an kana kit deu ahitan, mihing neisem ho uvin an ne, tui ron karon koi lou le, Satan thilbol theina leng lom in. Hichun cha jouse umlouna dingin, nangma ana jouse dinga, phatthei boh peh a, tahsa thisan phe le bou a chena, kakilungset nau hi, kum 50 lhin banga hi, nanga nangman chanu tapa tah neikouna mun kalhun theina tokah uva, karam theina diu hin, lhagao a tahsa neigel nangman ichi uva, kaneh ding ho, ana jouse dinga phatthei boh dinga, He Pa tah, athisan thei ngai lheh toh, eihung uva Nazareth Jesu mina kathum e. Amen. Pi le pu chun le jou sing sung ngai cheng tol kona. Lemsa ngai lai cheng in jing bang adot jing u. Molphei vangkho kum 50 lhinna Golden Jubilee ta aging ta. Ahung thong lhung tai Jubilee ni loupi. Athom gil ngei je lhangjol a, lhanggam a oi ding denge, ging ding denge Jubilee da. Che masa pi le pu chin ngai cheng khankho geldoh in, jailan oi utin, nit nom tang kho lang taute. Agam leiga soh thing tin pah namkim pahna mun. Apeng doh e japi, kinepna thei toi cheng, phung bang na vu e Molphei, vangkho Jubilee mun thong chan ahung lhung ta. Ahung thong lhung tai, Jubilee ni loupi. Athom gil ngei je lhangjol a, lhanggam a oi ding denge, ging ding denge Jubilee da. Che masa pi le pu chin ngai cheng khankho geldoh in, jailan oi utin, nit nom tang kho lang taute. Agam leitol kon cheng in ka belui ka pa thei. Khoi bang ka kaikhom nau, houbung na phung hu e. Kum 50 luipi bangin ka galkai tauve, Hallelujah, Amen. Jubilee dan, che masapi le pu chin ngai cheng khankho geldoh in, jailan oi utin, nit nom tang kho lam taute. Jailan oi utin, nit nom tang kho lam taute. Pi le pu chun le jo sing sung ngai cheng tol kon na. Limsa ngai lai cheng in jing bang adot jing u. Molphei vangkho kum 50 lhinna Golden Jubilee ta aging ta. Ahung thong lhung tai Jubilee ni loupi. Athom gin ngei je lhangjol a, lhanggam a oi ding denge, ging ding denge Jubilee dan, che masapi le pu chin ngai cheng khankho geldoh in, jailan oi utin, nit nom tang kho lam taute. Agam leiga sohthing tin pah namkim pahna mun. Apeng doh e japi, kinepna thei toi cheng. Phung bang avu e Molphei, vangkho Jubilee mun thong chan ahung lhung ta. Ahung thong lhung tai Jubilee ni loupi. Athom gin ngei je lhangjol a, lhanggam a oi ding denge, ging ding denge Jubilee dan, che masapi le pu chin ngai cheng khankho geldoh in, jailan oi utin, nit nom tang kho lam taute. Agam leitol kon cheng in ka belui ka pa thei. Khoi bang ka kaikhom nau, houbung na phung hu e. Kum 50 luipi bangin ka galkai tauve, Hallelujah, Amen. Ahung thong lhung tai Jubilee ni loupi. Athom gin ngei je lhangjol a, lhanggam a oi ding denge, ging ding denge Jubilee dan, che masapi le pu chin ngai cheng khankho geldoh in, jailan oi utin, nit nom tang kho lam taute. Jailan oi utin, nit nom tang kho lam taute. Pi le pu chun le jo sing sung ngai cheng tol kon na. Lemsa ngai lai cheng in jing bang adot jing u. Molphei vangkho kum 50 lhinna Golden Jubilee ta aging ta. Ahung thong lhung tai Jubilee ni loupi. Athom gin ngei je lhangjol a, lhanggam a oi ding denge, ging ding denge Jubilee da. Che masa pi le pu chin ngai cheng khankho geldoh in, jailan oi utin, nit nom tang kho lam taute. Agam leiga sohthing tin pah namkim pahna mun. Apengdoh e japi kinepna thei toi cheng. Phung bang avu e Molphei vangkho Jubilee mun thong chan ahung lhung ta. Ahung thong lhung tai Jubilee ni loupi. Athom gin ngei je lhangjol a, lhanggam a oi ding denge, ging ding denge Jubilee da. Che masa pi le pu chin ngai cheng khankho